eu acredito que todo mundo, em algum momento da vida, tem a oportunidade de se deparar com seu par perfeito, com sua alma gêmea, aquela pessoa que lhe completa por inteiro. I got a lot of lessons left to learn, but I'm not even close. Through my inhibition, I've become quite sure that I love you the most. That this could be the easiest thing if I'd let it, but I'm too afraid of losing it all. Then you might break my heart. But I know a love like this doesn't come around every day, and I just can't bring myself to give up right now. Not this way, 'cause I love you and darmos mais um passo rumo a esse objetivo, escrever mais um capítulo dessa linda história que vemos construir. Ai, meu Deus.